तसेंग जनत की असेंग मसक्ति फजबगी लोइबा नाइदबा सैथाबनी अखोई पुनिंग लाम फंगदबा अदुगुम अंगकपनी तगुमसु ताइम पानबसिदा अखोई अकोइबदा लेरिबा अंगकपसिंग फजबसिंग हा पुनमग असिबो अखोइना कदवैदा खंथखरबगे अखोइना लेजरिबसि अंद्रोगी संथेननि संथेन असि खक्तगी फजबा उरुरगा अखोइना पुनिंग द खली मपुगी खुसे मसे कयाद नखरबनो अखोई अनक अनकपा कैरोइदा लैकाइदा लेरिबा फजबसिंग असे असि फावबा अखोइना थौसाद्रगा अमसुंग मसिगी मतंगदा अखोइना तोगिमल खंगद्रगा तौब ngambagi mahaki kusengi mahaki matik magungi mahaki sifati ilahi mahaki mapugi sifasing asibo khangjadraga aikoina kharamna mapu mahakna sembirba janata tu aikoina khangba ngambadoribano aikoina janati pami degumso mapu mahakna sembiriba janat ki masak wairaba taing pan janat ki masak wairaba taing pan basi fajabasi di uba ngamte tasengbadi masida khanthani oi taing pan basi de leriba fajabasing chu uba ngamlagadi mapu mahaki sifat pu khanglabani mapu mahaki sifat pu khanglabadi mapu mahaki zat bu sunongode soidala sakhanglagani alhamdulillah numidang wairam ing thakpa matam nami banungsit na piri piri humba matam asman gi seng thraba sakpham amati masdal leiri balation singi sakpham punamakchi ururaga daibang miyoi bai khoi yamna bak tawi mal khang pham thoi mahapu tawi mal khang uliba makai mahaki manak nak sa fangani amasung mahaki tawi mal khang uliba makai mahaki thaujan ni lo kita handor punamak thangpidana tawi mal khang uliba mi mahaki mapu mahakna azaba mahaki apen basi aduba yamna aron bo wafam amadi aron bo falsafa philosophy darshan amadi kanagumba ambagi mapam fajaba ubang ngamlagadi mado apen bagi khudamni pen ba fanglagadi mado nungai bagi horpam oirgadabani kanagumba nasana nungai ba sakhangi hairabadi sathengna ki hairabadi mapu mahaki mapamda apen ba ase fanglagadi mapu mahaki mapamda ki apen ba fanglabadi mapu mahaki fajaba yai phaba adu khak uragani kariguma mapu mahaki fajaba ubang ngamdraba thamoina pen ba kai to moida su mahakna thaujargi adu kuma leikuda leirabasu mahaki mapamda nungai bagi khudong khak fangba nungai bagi hor famdi apen bani adu apen bagi hor famdi fajabani fajaba bu uriba mahaki thamoida apen ba fangani adu apen ba bu fangli ba mahaki mapamda nungai ba fangani adu mapaki mapugi khusem sing ase aikoina gor to pham thoi quran ge senglaba paujel su masimani madudi mapu mahaki khusem asmanam sung jamin masiki marakta leiriba angak pasing fajaba sing ningthi basing masibu sakhango masiki sakhangbana amasung masing matik magul adu aigi thamoida lakpana mapu mahaki sifat sing ase gun sing ase khangakani ye mapu bu khangakani ye mari fate ilahi gi adu mathong adu hangdorakani ye amsung jat mapu gi masamak adu gi maikai da thong hangdopirakani ye shalom taala alhamdulillah la mahakna mapu mahakna ikoi bo mahak bu khangbagi lambi da lamjing pi bo oisanu amin suwa